whanu na e whak. O mātou mau aile nei tai hao. Pe angalo wha pe whelo o lo whamalo wanga le lei lelo mātou atua. Na ona mātou wha pe atu ole mātou pati wha whitai lea. E whailo ai lo mātou loto. E moni lama. E anga le lei la ua fia. Anga lei mai la upu wholofola le nei tuasu. Hau le mātou wha longo alu ma le mana. Wha tino lava la ua fia le mea anga ia tuai la ua fia ngalo mātou o tio bai le whaifo mai la ua fionga. E whai lava le mea au ina tuai. Anga le mai oe le sofa tama le alo ma le nganga pa ia. Ai alanga whatasi whanau le tua le nei tuasa. Amen. O ne aua ni ngalo ia te oe le tua. O upu ia le tua na whanangwa Israelu. Ina ua whapea o na whaasawina mai e le no ai kupito. Whapea le upu le tua le whanangwa Israelu. Aua ni ngalo ia te o tau. Le atua na awina e o tau nei nuku sa tau nofo polongai. O le au fo ile o le avia ele nei tai hao. Molmoli atu nei minuto e toi le tātou Sauniga. E whautalaina e whapea. E mana tua le atua au e soifua. Mana tua le atua au e soifua. O le tele o tangata e solonga le leilo mea ngalo le atua. E maualo le malosi ngalo le atua. Fato amana tua pe atu whaolaola mai oe. Pe a waleise me le fale, waleise me tua iai, mana tua lo le tua. Mana tua le tua au e soifua mai ola. Aisea o le ola na mai a te ia. Salamo i fitu suman fitu fai pomo mua suman fitu. E fa pea upo fai salamo. O te mana tua ngā luenga ioa e moni. O te matua mana tua uwa venga ana mua. O te mana tunatu fo i au ngā luenga uma. O te mawhauwhau i mea na e whaia. Le atuae, e pa ia lava luala. O aise atua si le tusa ma le atua. O oe lava le atua o le whaivavenga. O whailolo malosi i mea uma, i no uma. O upu ia le whaisalamu, o upu ia le tusitala. E pe ia na nau ielo na loto. Pe hao i teimi o o mai ai, ielu i tau. Ma oso whainga o leo langa le nei. O na whameilo o leo ana tala. O te mana tu natu i au wavenga ana mua. O mea na e whaia. O te mana tu natu iai. O le vave ia na ngalo mea le leina whaia e le atua. O le vave ia na mo watu ia te oe. Le lei leo o le atua. Au le nei tae au. Ina ia mawhai o na e mawaina ma e tau fia menei. O te mna o ina ia e loa. O mea uma wa whai e le atua. Ia e tahofi mawina, ia e mana tuaina, ma awane i ngalo ia te oe. A wā foila e mawhai ai o na whaaloto te leina pia oe. Pea o mailu i tau o soifona nei. Au tātou wola i leo langa le nei. Amen. E leo koe whaingo fie le laulangi. E leo koe whaingo fie leo langa. Amen. E leo koe kukusa. Tau i upo lo makua whaile le wale koe sususa atu. Aisea makua i whainga kā me uma. Peita iane la. I le atua, ie e manga kua lo nganga li leinga au winga mai elo so i fuamlo wala se i hao mani ngei ku aso. Amene, e se manga e skaka anga ke manga kua se mea. E ke mi fo ilele ke alu alua fo ilele o ke ia wakau waku lova vai sesi. Ale tangata le nganga le leia ke oe. E ke ia wako e kau mai lo mafau fau mo mga be. Oi, o le ka ngaka le nganga le leia ke. O ngā longonga le lo ka ngaka. Le loko whawhikai me le nganga lea. Ngā mawhai ai o ngā e sosoangi le tangata. Amen. O mea nge kau o ngā e loa. Ma kako manga koe au mangi ngalo. Le anga le leo le atua ia te oi maa. O le memo mua. O ngā le lua kolu vai aso kalua. Sa kako kakalungoa. E le kako kau alo whaia ngei. O lo kako kau ngei le se o manga i leo vaia. O lo kako kakalungoa i mea tātou te tau wai. Tātou te tano le ofutau. Al kasinga o pala ke manga kuai. Wa ia ngele mangu malo wa fo ia ya ke oe. E le al kala ngole o fukau. E le o kala ngoa i mea kau. O le wa e longe mai e manga kua o mea ia. Wa fo ia ya ke oe. Wa fo ia mo oe. O mea ia e whaongai oe. Amen. E le ngaka wa fo ia o oe anga. Ai au ngā fo ia ke oe. Amen. Amen. E se le manga ia o se ia o se fale.
Ai umalele o nga e whape ke fia kausami, ai ke lako la eri sipungi e ingua leo supo. Amen. Ai sea, e ka kau nga whaongari sipungi. Ai a whape ke kango miki leo supo, e mua i ula nguku, ai sea, langa kau nga whaongari sipungi. Amen. O longo winga e ka kau o nga o ngā ia ke oe. Ia ufui lalo su mali ngai kai apo ngai kuaso. E le whape ngā lo sau le lo. Ngā e sau waila ia e pi lima maa ngai a vi ia le li. Fai mai lo la e ma ngai fa kai le ko le ki fa lo alo le ko fai mai o ka ko ofu me fa ngai fa mai lo pe lo me lo fu si wa sa o ki fa lo alo le ko le sa le ka bo ya le la o ki sa o ki longa e ha nga mo me le la fa lo ngolongo amen mai le kai mi nga ka ko amakai e ke la ngonga inga le ko sori e ke fa lo ko ye lo a wai mai ki fa lo lang fa unga o lo fa fio e lo nga nga ko kongol me amen e ke le mo pe nga ngofo le fale Aisia, e kakawanga i sau ia ke mawai. E ese alau whanongo mai le whale. E ese alau whanongo i kokongo le mea lai whawhio i eileli. Amen. E le, e kakawanga o ngā ia ke oi. I ngai awa inge i ngalo ia ke oi. E le ngā kawange i ngalo ia ke oi. Ai au ngā ia ke oi. O le mea momo awange i ngalo ia ke oi. Se ua mangu malo Yesu ke liso mea uma. Amen. Manjua la, langa o le wawela o kalangoa. O ke kapenga hinga fo ni mele mo e lava yaso. Ama ko fo lengo fa ko ka penga le sika ko lenga o manga ko fa ka lo fa po fe wo ya ai la fa inga po fe la o se vale ya up a fa pe o mi anka mafuko le banka ko mafuko le la lo su ka usanga o ke le pepelo ya ke o ya le ko amen ai sa o me ya ka nga mangui ai lo tangata amen o le mo o le mangui ya mai le ko o ngol mang malo ya Yesu e la o se le leo se ekalesia po ngile leo ni fai launga po le leo se fai fiau. Le ongo le mele wa fua e le leo Yesu ke riso o mo i kako. Fa mai le yonge kusia yonge la iki fo i e pito i tua. Anam ta upo tolu fai upo e valo. E vave ala kalango i ake oi. Fa mai le fai upo le mai. O le fai ala ngasala e fa mai. E mele ki apolo aia. Awanga ngasala ki apolo me la amachanga. A le mea la le manga ia le muli mai. A le mea le nga faali mai ia le alo le tua. Inga ia faa umakia e ia ngaluenga ki Apollo. Amen. Amen. E se manga ia le mea. O longa winga o le ki Apollo le ke le waia. A wa a winga mai le ko Yesu ke liso. Inga ia pinila ki Apollo le ke le waia. Vela ukala mali ia o. Bili mangi e roi mai Samoa. O se wa finga la ia o Samoa. E manga o ai kali mea uma. Kali al fesili, kali mea uma. E manga o ia kali mea uma. E ki nganga le ilo se kali. E kali a ka mawhaia nga ki kali. Whai kula kala e loi. Olo mga kua kala ia yonga. Yonga lea. Wha mai lor kala. Sio kwa sane le leo victu le ilunga ifo ia ia lau lima po fiku kausa. Wha mai pe uma ngau whalongolongo. O yonga le pe uma ia lei anga ngofo mafolo. A família lá que lá, mas le ai, ele se ser calanga. Ai ala família, se eu lá kamanga lenga pinga Yesu, lá kamanga lenga pinga. Vai, esse le mo yo la ula, esse o me que o cala e bolo. Fa longo fa le lei mai meia. E fa ia inga o menga que o cala ise se. Le o cala le se o finga la kikila. Ai ke longa e, o lo fia ia koe ngaka ka whapenga, ngā koe whaasa o lea, amen. Ai leo se sea, ko fiu le koe au kilo e langwa e le fia lau mea was there, amen. Ai wha mai a, o le mele ngā whaari mai a, o nge ngalo ia ke oi. E le sau Yesu e sau ka milo lau langi makai le vai o kalaia. Ma sua se pe ngā whangoka, amen, le ai. Ngā sau e whaali mai. O le hali me ngā lai whai, inga ia wha umakia. Amen. Fauma. Elengal fauma tia. O longo winga, so se mea mo le koe haunga wo uma. E fame fauma tia lea ngā luenga ki Apollo. Mai le amakanga o le lalulangi. Se i o mai a Yesu ke liso, ngā lama ki al soi fuma le olo kako. Sa iai ai kako lalo le whafangonga lea. Sa iai kako lalo le kula fongo. Sa iai kako le maraia. A inga wa fio ma Yesu. Awange ngalo ya ke oe. Ngā fio mai, e wha umanga luenga ki Apollo le ke leo waia. E ke leo loak. Kako ke kalangoi ofu kau. E kau i mea le uloak. A olo i loa mai manga kua le koe meia.
Inga ia e malama i longa lua maka upunga le kule mang maloi. Mo mole yangi lea ora fai upo i vai fa mai. O lako o mai whangau mai le tua. Ele ngā kei whangau mai le tua. Ai lako ke le whaia langa sala oa o loo ku mau to tonu ia te la tōla na fua. Fa mai ele ma fai fo na sa awa u whangau mai i la tō i le tua. O loo pure i o le whangau mai. From the very beginning, ele iese sin ka wa me konguinga. Paua ka ngaka ka wa me konguinga o ka ngaka ngako kofi ele li. O ka ngaka isala e lue whai mongongu mong ka ngaka. Ele iese ava ngoi kako. Aise a o kako ongu ese. Ele iese kako a ia i eo i pokalame le kua. A o le lofa tu no le tua. O lo nganga le lei. Me le uangi ngalo ya ke o le tua. Awa fo le whamai. O i lako o mai whangau mai le kua. O lako ia, o lako mau le manguia lea. Aise a, wa mangalo wanga sala. Wa whangau lu ka ngaka i kongo le ainga o le tua. Amenge, o le keime kei kongo le ainga lea. Wa iai le lavea i ake oe lo whea i le langi. A o lo vava ai ake oe. Aisea, o oe o le suli o le kua. O le ainga e whaavau. O le ainga e paia. O wala uinga le swafa o le tua. O whamainga le koko Yesu. O whapaia inga o ngolanga mea kongo. Amene. Awange i ngalo i ake oe. Iai lo lua. Wa wha umakia i Yesu. Ngā luenga umasakangi. Amen. Whamai ka la isi kanga ka foile. Se o sakangi angi whalave lave ngime. O lai me wai whapea ngai. O sakangi alinge. O le whaiako a me whamai o sakangi ale o ke whapea ai. Amen. O le alo lua whaavai vai koa i a sakangi. Mga kua leo lesi kalanganga o whanongoi. Akai a. Whapea kalangaka lea. E maua koe lesi aso. O whakafa mai se sakangi au ka whalpo mori. Whakafa mai au ka whalpo mori, kalakanga lenga whai. Whamai, ele fia moi la sakangi le songa, ala kangi ya. Whasiri lo le lau kamalea. O le alma wai kangi ma susu wai whapea. Whamai la kalea sakangi. O suma susu wa. Alea, kaukala, mai sa. Whakaukala rau ka mare takai. Ai me wai whapea ngai. Me se au whahenga le lalo, ila lo sia, ila lo le lalo lang. Ea, o le whaia o le me kua ia, whaia o le me kua ia, whaia o le me kua ia ki. Ea, o la ka wā mea ala whai me kua ia. Awa whai makau kua ia. Amen. A e malama le mea ngasa wa Yesu. Amen. Ngasa we whaalea o ngā mea umasakai. Aisia, o oe o la kali ma la fingo le kupu. Oe o iai le whaiama le sokanga le lang. Oe o iai le awo le lang ea. E leo yake, oe pui yake oe. Po e wheke iai, se o lai e le lang o le au kilo mai. Oe o le kusia, a e peru le whamai, o lai e kau whai au kilo mai le langi ma kau whai paki. Whamai whamalosi. Aisia, se lango isi kai mea lolo e kau whaavai o ngā wangalo yake oe. O le akua makau kia. Wa wala winga o ilonga swafa. Wa dea o mahalo le tuha. Anrele. Sil manga yo me ki felwa ia. E pia e ki felwa ia pe. E ki felwa ia pe le pe ki pikingi ni. E foi le aisa. E ki loanga o loka maha. Amen. O fia ki felwa ia o loka maha le kupu. Amen. Ki mafo fawa la ka foi le coming to America. La kanga o lo fia ke maka la komi le ele sa ka komi la ka foi o ti mefi. Lau kama la lenga pe o ia kama o sami. Pe o ia la kali o kupu. Ai le lo o di mefi la kali o kupu. Saula la kali o kupu. E se anga me fai. E lo koma ulalo ai fai mea. Ai saula nga wole lau kama le o sami. So le pe o ia la kali o kupu so. Ke rongo oe. E le o e se e ke fia kali o kupu pe safi. O oea o le halo le kupu. Amen. Amen. Ma kwa vala agua oi komo le aingo le kupu. E lai ma se singa kia besea le menga, ai sea, e le kupu mo mo whengenga kuai. Ko a kupu, e ke fiua so le whengenga kuai, pe e se singa whangau fowinga. Pe e le ai ma se singa whangau fowinga le whengenga kuai. Whako a whangau fowinga ka ngaka inga o maliu Yesu ke wiso, ai ka lia le li e ve mali, ma whaora amenge. O inganga ma welu kako wawangoa. O le mea longa luanga inga, o wha umakia mea uma. Le kolose lufa ibo suma le kolu, ke mga oa inga i mai o i o le mele i a kia oi. O me ia kalangoa ia
ia polo le kalesi le kolosi. O le memo mua whamai ai. O ko sa whiauki. Sa whiauki o ko, vai whele ia. Sa hoki o ko. O le ami o reanga ma le peto me ina o ko kingo. Maka uli o le kūre wha e peru. Ai whamai ngai ia wha aola wha kasi mai mai ia. O le memo mua, sa hoki ka ko. Ale u wha ola inga oe. Amenge. Ale sa ele la ngonga le le. Ale ele ingo fifilinga le lenga whaia momua. Ale wa amakanga e lome le le kamenge. Aisa, sa hoki oi me ia. Ale wa e hola mai. Ele ngakanga e hoki. Ai whamai, wa whaamanga lo inga wanga sala. Wawa ai foi mai lunga, amenge. Wawa ai foi whamai, wa whaamanga lo inga mai a o ko wanga sala. Ele nga o sa wanga sala. Anga sala umma. Amenge. Amenge. Ele nga ka whamai, wa whaamanga lo inga ko wanga sala. Ai whamai, wa so loia le kusi lima nga salai ka ko kulafongo. Sa ke e mai a ke ia. Sa iai kulafongo ia sa ki ai o il whenga inga kwai. Ele kaimi ke le i whaolenga. A inga o e whaolenga la. Le ai la. Wala ko ise me ko sa ki ai oi. Vai foi la i whamai. O nga ave e se inga e fo inga i le vai loto. O le mele i, o le mele o le vai loto. O le mea sa wha pe o nga whaalave lave pe ku le vā. O le kako ai ka lafu po o kako soli kulafongo ia. Ale nga whamai nga kusi lima. Mang ko fo ike sa wangi usila le umanga kongila o ka lafu le sfana o lola i ta mol senga. Le la ke ngofongi ala kuli o la o ka lafu development bank. Aisa. La ngale umanga ko kongi. Sa whaalave lave ia ke oi. Ai whamai e o kulafongo ia sa kusi lima ma wha mau e wha sanga mai ia ke oi. Whamai wa ave e se inga ai fo inga il vai loko. Wa ave e se le mele sai le vā. Awenge. Sai le vā lau ai ka lafu. Sai le vā u me se. Sai le vā oi ma le akua uanga sala ma ka wha le kongu. Sa iei le vā. Ale whama wa ave e se. Amenge. Awhenga ave iai. Ale whama i. Awe o ke pula me kia. Pula inunga i le mele a. Amenge. Sila mai i le mele a. Asia. O le mele ke maua i le mele o ke kalangoa ke oe. E le se inga e se hau le mele sa i le vā oe ma le akua. Nga se i e le akua e ala ia ke viso Yesu. Ave fea. Nga ave le sa kaulo. Ma kuku i ai. Amenge. Ale whamenga ave lunga le sa. Ele ngaka ngakui. Aua wha maua i ngala o i kalafu. O se. E ke leo koe se i lunga o le akua. Wa uma o ngā whaia Yesu ke riso. Aua nge ngalo ia ke oe. E leo koe Yesu wha sala ia ke riso Yesu. Au e sa vali la le nganga. Maka ika inga i le nganga o le atua. Aisia. Aua o wha ngau o le akua. E ka ika ia i la koe le nganga o le atua. Amene. E mole mai fo i le nganga. O wha ngau i ka koe le atua. Amene. Se vai le me o wha ke o le akua iai. Amene. Nga mai oi mai lalo ave whake ke i lungan mea e loa o mai e kangaka o e o le halo le atua soifu. Amene! Ave se paki e la kalima la whingo le akua. Amene! Aile i uma i ngā. Ele i uma. Mela raweka, ele ngā le whikau fo ile le peo le whikau ngā langus pepa. Le hai. E makua i lo loko me ia. O mea uange ngalo, o mea ngā whaia le li o Isu Keriso. Wha uma ke inga luenga. La ngā ele malama ngalo ia ke o mea. Kako ke ola polonga. Kako ke ola koilaloa. Kako ke ola whaia inga fo. Amenge. Ele ngā ke wha meu ave ese mi ngā wha mau ia ke oi. Ese a meo ke langai me wha mau. E wha pele umi o mako apa ia kālafu. O mawhalo o roanga whai samo. Oka. E sau ngei. E koe kokongi mai le awha le mele. Ai koe whaile se e kalafu o si lea ko le mele ko koe. Wha mau maua. Ngaulo mar whaloloa. Wale o koe eise mea koe mwhinga. Aisea, o ke lea ko e kalafu. Ngai lo meo e whaka. Whakulo loka loa. Wha umalo hanga. Wha whela e kalafu. Kia ilo. Aisea, e whiua koe kurikuri re koe kokongia.
ke ngol ka ko I kala fulu mo le ko fesikele al ke minge bole ko ye se kala langa nga se Yesu ku ngol sa ko fa pe ko lo tama la kala fulu atu di le wo ma ko me le bele amen amen e lo la kala fo ngafi mangai makai au fo o hangi me se fa mai o anga sala uma ele nga anga sala ngafi mangai anga sala uma isil manga yo me ane ku amen pika ke mimika e pe fa pe nga ai fa pe ke pula me fa pe nga ma kwai le anga ke le o yel ngi kai au aisha e ke le mimika me nga fa ye Yesu amen ka fiola pe anga lo wakali le un mulu mal polo le skoma ko oh no ya a holo me ane ku pe nga lo ma va e o kilo mai pile moi e me le fa au fa ya ele ngi me fa au pupula mai me ia amen ele se kusia fa au le me la o le kusia Yesu ke liso le me la moi mo la kalima la fingo ke liso amen ele fa mai ai wa ku ese ole upu palangi la hinga disarm amen ku ese o Alii sili ma fai pule man ko le kauka ko mali o Olioli ma fai pule ma nganga le o ku ese o le palangi nga ma ngai ye tisa o lo ngawinga o fa fai ese lima o ki apo e fia pa ya ko ke ele pa esa o le ngi lima tisa amen ai lang pa ya ke o ke ko fa kanga ma ku lima ki apo lo kang mo ko ya ke ele ma ka fa mai o ku esinga awanga ia faali o le palangi nga display falau iloa failoi kanga ka uma ia lea fa mai ua mangu malo ele nga ka nga mangu malo Yesu Keriso anga falau iloa i le langi male lalo langi o anganga le kangaka le mangu malo i ele o koe malo sa kangi oe le wa mangu malo aisia fa mai ua mangu malo o ia ia i lako umange o i lako ngai o nganga le anga mali sile o Olioli nganga fa lave lo langa o le wa i loe le malama wa i loe mamalu le ko pa ia man makau ki o le ko manonga manga wa ia ke oe me ia awa ngai ngalo ia ke oe ele nganga maliu Yesu ngamaliu inga ia avaku le mangu malo o le upu le palangi le i o triumphing ele o se victory o le upu le mangu malo o ia ke lako o le triumph o le winga le se le upu le victory ma le upu le o le triumph o le victory ave ke me mangu malo ai o le triumph o le fa manga kuinga o le mangu malo asava valiloma pe a mangu malo se kaua ua mangu malo le lako kaua le ao mai la e o mai masai mai le kupu ma lau mai o mo aulo ma mea fale e lau ma mai e whaalau i loa umai ko kongoloma ua mangu malo i lako i le kupu lea o le ua i lalo le lako pulea amen ai ele koe o le koe minga ele fa pe la koe mangu malo o asia le ua mangu malo ai o le fa manga kuinga o le mangu malo le o le mele ka o le triumph le ka o mangu malo ia o lo malama le mele e tau o tel awa foi la o le mangu malo le kai pe ia o Samoa ai fa longo i upu fai kalu ngi al ka ko malo Samoa fa mai wole o ko su ele koko le malo Samoa le kanyi o su ele o su e le mafau ma me ka kau o nga ia ele ko su ele ko fai se kaua o umanga kau o mangu malo ala me nga fai ngai ayungi le so mumua o le fa manga kuinga o le mangu malo le o ku ko kasi mal pule ngai si malo sa su ele koko e ka ko ko a ele ko su e ka ko ko isa le o mangu malo ai pa me ka ko nga fa manga ku le mangu malo le amen mele a fa mangunga le fa me Yesu o le koko le o le fenga o lo kingo ngenga fa mo moinga
Mai o aso uma ko ke manga kuai, ma fa mangaku. O I ka ko ke loale mangu mahalonga, whaia le Yesu Keriso. Awange ngalo, amen. Amen. Hallelujah. Elenga ka nga disarm, display, but also triumph. O oe ele os kanga whaia inga. O le kanga ka mangu mahaloa ya. Aisea, o mangu mahaloa ya I oe. O nga o le mahaloa whaia Yesu Keriso. O le mangu mahaloa le Keriso. Ai mangu mahaloa ya I oe. Amen. Amen. Eva ai ele whewa ai fo ia. Ai alangi nga poa. Oka. Le mahanga ia le whewa. Esa. Mangu mahaloa ya. Kolu ka alonga. Lua so. Amen. O le menga ka o le mahaloa ya. Nga koe mai la koe so se malo. Le ai. Nga le celebration ale me lang fai. Nga le mga kuinga. E o le va lele. Faya inga ngeu sila. Faya inga ngeu sila. Faya inga o paleki. Faya inga. Aisa. Nga le celebration lai fai. Amen. Fia ima ofulangu me maka. Aisa. Mangu malo. Anga po ka vava ia kufoi. Fia i fua sa moa. Fia i. Kako i fa pepola me fia i ma ia fua. Nga o konga ke va ia ko nga me ia fa pe. Ake o sofa mai e malo ka ko e ka longa Pacific. Nga ko fese ka longa ko o. Le ai o lai o nga ma celebrate ngi yasu. Amen. Amen. O la kala ngoa ya. Ai vai la le oso ku le vanga e pu e mai asikoa lo. O la kala ngoa ya. They celebrate. E fa pengane me kaunga ya kako. E kame mai sa kange ia ki faku maulelele upo Yesu. E le ngau me ai ola kanga kako ngau me ai feel like. Amen. Amen. Le foi la ki ngofo mai al pawa ngal ko ngai. Amen. Ale upu le ka vai ko i oe. Amen. Se mangu wi ai lo ngaka amen. Yeah. Mas se vai que eu te lá me anga sekia o ekele ngakele kikia yo lo kele kikia fa fenga fa lo ai kianga fa ko anga ole ole fa mai kala le se o bonga sa fa mai the more you eat the quicker you die, the less you eat the more you live. O fa wai pesa o eso. O fa bea koe ke o fa kai me ke o ke o ke mai ai o fa bea koe ke o ye e lole upo le kua a e ho nga e lole upo le kua o fa kami mai el ki apolo ke o fa bea koe ai ulo kongi lo lalo le pu amen e ko lo le pu le ko fa le amen e se ka ko fa penga e vai mai asi fifinga ko e o so kongo le ulo le fi me ai le. Aku fa yaku ya ki oi. Hao nga ilo le triumph le. Se ke celebrating na. Amen. Ki celebrate. Fia. Amen. Fia la wo yel ka ko au. Le lo po fia le le se me celebrate. Ya celebrate ma ka ngao. Fa ya ingai kong ni. Amen. Le se me. O ka ko. Fa ya inga o la langi ai ma lo la o ka ko. Amen. Mai le manga yo luka alo le umalo. Amen. E ke malo ai me uma. E ke sa malo ngofo malo so se me ke alo ai fa alo malo, mang malo me uma sa. Wa umanga fo e Yesu ke liso ya ke oi. Amen. Longa kongu o malo so sa kangi. E ke e ai oi mamoli ma ko ia oi. Bo le ko ye longa malo silinga. O le upu nga mai le fela nga sakalia o ku sila nga kele o mo ia ba ke o ma ai fo lo ku si mo ke longa ke o mai o ia fa hali mai fo ia ta o Yosua le fai te ola sili o lo o tu lo le angel wa Jehova o satani wa vai fa mo sa kangila angel wa le ko amen fela ia o lo ku o ia le ku ka ma ka we ke aku ya ke ke no e ona e mo lia ka ko lu mai sa kan o se o ka mai me fa be ya la le fo fa pela la le fo nga lo ku ngi ya nga vivi ingi ya e vai la mi sanga la fe ku lo fa e mo ri ku o e lu mo le ku a ke lo me Yesu la fa ku me Yesu o mama tu li lo kok o mama yo o fa le o mo ko mama a ko ai me o mangi
Amen, esa. E molia I kako, Manga kua foi ngalua ku foi ilunga o le kua ya yop. Famai le kala foi ale tua ya sakai. Oi vai foi lo I la o ngo yop. Mai angale o wale vanga I. Angale o wale vanga kongi me foi pele yopu. O la fusu umia yopu. Almeia wale vanga o me foi pele wale ko fia kalo yopu kalonga. Famai lo kala. Vai oi. Ai lo pa wa pule la oi. Pa wale mea, o ai au le ola yo e pule. E wai vai finga sakan. O anga wole leia. Ai o mai fa mai. Chopu. Ke le fa le kongo ya ke o. Sa o lo kala le sia inga sa ma ko office. Finga mo ki liva fo I. La kolosi ainga le fa le la ko ki liva fo le. Fa long ko la kamale. Ka wale mera le kus lunga kiliva fa le ngal kus nga fa li ma lo kamale fa sa me ma ko ka lo fa si anga fa ko ya mai ke le ale kas le lunga la ida ke le ale kas le e lo se casa le lunga o le mele lunga ya ke nga manguia Alanga il kanga kale alu moria kako. Amen. Ol menga ke fie kako akalisi. Ele ma se fai kala mai kia. Ele lei uma me uma. Amen. Olo fa fikaia ya kako akalisi sol. Le ma se fai fo kala les. Esa. Ele ngo fo les fa leanga les. Ele ka kangi lo ke fongi fa pe ko lo songa fa fia. O le vo fa ya o kale. Le ai ma se ke fongi ka kangi. Pa wala ka kalo le kua ka ofi loko ni e kale se ya ki oi man ko la kala le fai soa anga mai e ke ori ki e pule loko e mimilo uma ko loko le kua e mimilo uma loko le kua aisa nga le kua e kongo me uma le ha kongo o ko aisa inga ya awonge ngalo ya ki oi me le nga fai si amen o me nga fai famin o le foi kusa ka ni fa la vela Ala foi que sau le loko. Ala foi que lua. Fainga o kala lai fainga iai. Fainga o kala o luka ngaka amenge. Fai le mera le lau o vai. Wa le alu kako ulungo le. O le alu kako ulungo le. O live media. E la saua maolo waka mai e. Fai le mera le fai fa la vela le loko mai. Lai fainga iau kala. Anga sua nges kako I konga. Nga o mera ai ngalong ko rola. Ave o mai le ola. Amen. O lai fainga iau kala. Ke longa oi, o lai mo lia oi me ia, fai mai fa le anga oi. Pa wala ai kia ko fel kaminge, kamale leilo. Kamale lei ma kenge le leilo aisa, pa wala o kali ko fa sanga ya la ko. O ngoia, o le finga ngalo le ku ia ki oi. Ai sa le me wala ia fai aku ai wale ko ia sa nga, o nga kala ia fai oi le ku aisa. Langa wo umanga ko konge Yesu ke liso me uma lungo sakau. Fa mai mo mo pe tenta po lo lusu mafa. Mai olenga veinga e ia langa la ka ko ang salava vai le manga ia. I longa lava kingo I lungo le la au. Inga ia ke o ko manga sala. Inga ia ke a. Oi. Ma ia se ia le la manga ia au kilo mai. Mai olenga veina e ia lava ata to manga sala. I longa lava kingo I lunga le la au o sa ka lo le. E le se la au fa lava o le la au sa ka. Inga ia te. Sa maula nga sala I lo ua. Amen. Sa kinga o ilang sala. Amen. Nga e kau le mangafa ilang sala. Nga kau suese e ke mangafa ilang sala lea. Nga mau ya oe. Efa mai. O ia nga avenga le nga sala lea. Sei ese mai ya ki oe. Ai ave lungo sa kaulo. Famia. Mai kako ke ngofo ilanga ame o kongo. O mea umanga faya. E leo ko yei se avangoa, e whapea o ngā mōlia I oi se me kasi, a wā